Büünü bizim podkastımıza geldi benim dostum Pötr Ormancı, Çadırdan benim dostum, onun var gözäl büük aylesi. O pek ii bir usta, kapu-pençere yapêr islää. Biz açan göreriz, geler yortular, biz lääzım aklıma getirelim, ani neçin bu yortu düşünmää, sölemää uşaklara, büün duudu Hristos. Olacek masada, olacek kopeyka, olacek bombolda, ama büün duudu Hristos. Büün duudu Hristos, dünnenin kurtarıcısı. Cendemdän bizi kurtarêr. Da. Günahlarımızı paklêêr. Verer bizä umut, sevinmelik, raatlık, uygunnuk, mir, uygunnuk getirer. Sade çaaralım onu. Şindi büün uygunnuk yok dünnedä, hererdä cenklär. Neçin yok? Zerä yok Hristos insannarın fikirlerindä. Bakalım sözlüktä kolada lafı neyä geler? Ya oku, Pötr. Okuyacam, kolada. Rusça ne yazêr? Рождество. Рождество. Çok insan Eni yıl için taa çok hazırlanêr. Neçin Крачуна kolada hazırlanmêêr? Eni yıl, Eni yıl. Tutunuz aklınızda, ani kolada yortusu, Hristozun duuması, o Emanuil. Allah bizimnän. Bakın, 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 sevgili sesleyicilär, İi Çoban kanalını kim bakêr. Büünü bizim podkastımıza geldi benim dostum Pötr Ormancı, Çadırdan benim dostum, onun var gözäl büük aylesi. O pek ii bir usta, kapu-pençere yapêr islää. Hem dä biz şindi gireriz kolada, Hristozun duumasının sezonuna. Bu yortuları yavaş-yavaş başlêêrız kutlamaa, aklımıza getireriz, evlerimizi doorudêrız, gözelleştireriz, çamcaa satın alêrız, tükännarda taa çok para harcêêrız imeklerä. Bu da bir hazırlamak. Da biz kararladık, İi Çoban kanalın dostlarınnan barabar birkaç podkast yapalım koladaya adalı. Birkaç programamız olacek taa çok bu temaya açıklayacez onu. Pötr, hoş geldin. Saa ol. Annatsana, neçin sän kararladın te bölä işlän zanaatlanmaa? En ilktän biraz senin için lafedelim, sora kolada temasına daalalım. Sän te kapu-pençere oldu, yapêrsın kaç yıl hem 20 yıl, 20 yıldan zeedä, 20 yıldan zeedä. Bän çek Kişinövda bitirdim üürenmää. Geldim Çadıra geeri. Annem yalnızdı, bän geldim anneylän yaşamaa. Benim çuçum yapêr pençere, kapu. Var firması. Bän ona gittim, sordum da o beni aldı işä, üüretti. Da bän o zamandan beri yapêrım pençere, kapu, ama benim iki dädum, onnar da ustaydılar. Bän yapêrım kapu, pençere plastik, onnar taftadan yapardılar. O vakıtlar tafta yoktu. Senin kanında var bu ustalık. Da, benim hem bobam tarafından dädu, hem anam tarafından dädu, onnar ikisi yapardılar pençere, kapu. Onuştan var, kanda var. Kanda var. Da. İi ustaları halk insana pek sayêr. Da. Usta kendisinä çoyu deerlär, ama ii usta pek çok yok baktığında. Onnarı pek sayêrlar, pek onnarı halkımız sever. Herbir iştä sän usta olasın, seni seveceklär, kazanabilecän ayleni dä. Nu, islää ustanın işi islää. Da, açan insan söleer, ani bän isteerim, burada pek taa paalı. Onnarın işi pek islää. Da. İşleer, tam 10 yıl geeri aldım, koydum da, büün dä işleer kapu ili pençere. To o var bir büük reklam. Da. O için biz, bän 21 yıl işleerim, a firma taa zeedä. То есть işsiz kalmadık da, şükür. Allah verer iş. Biz işleeriz. Te şindi biz geleriz bu yortulara, iş azalêr. Nu, insan уже taa az, şindi kış. Da. Da biz dä dinnenecez. Siz dä biraz dinnenecez. Da. Çadırda büüdün, dooru mu? Da. Te küçük yaştan koladayı aklına getirip, ya da Krăçunu kimsä erlerdä deerlär. Sän ne türlü duygular sana geler? Beki aklına getirersin bir olay, bir istoriya, nasılsaydı, ne oldu? Sän küçükkän te baalı koladaylan. Zerä uşaklar, bakılsa uşaklar, en çok uşaklar beener bu yortuyu. Orası ölä. Söleyecäm ölä, küçüktän te bän nasıl bilerim, ani biz çalardık, ölä türkü çalardık kolada, ani kimsä çalmardı. Sora bizdän üürendi başkaları. Aha. Te rusça o «С Рождеством Христовым», da, o türkü, biz onu çalardık, dört kuplet, ili beş. Açan evdän evä gezärdiniz, da, te kolada biz, benim kardaşımnan, biz bilä bir mahalledä yaşardık da biz kliseyä gidecekän, biz bir saat kliseyädän biz gezärdik bütün sokakça da çalardık ondan bilä. Aha, aha. Nu, bomboli para toplamaa. Da, bomboli para toplamaa, o işin. İnsannarı da sevindirmää. Da, insan sevindirmää. Sora benim vardı bir, benim bobam tarafından benim dädunun kardaşı. O yaşardı aşankı mahalledä. Bitti kaç, onda da yoktu uşak. Onda da yoktu uşak, ona Allah vermedi. Ama açan bän duudum, ona besledi almaa. Aretlik. Aretlik, da. Da, da. Bölä adet vardı gagauzlarda. Da, ona benim bobam öldü, bän üüsüz. Da benim bobam öldü da, mamda dört tanä, dört çocuk. Da onnar geldilär, nicä biz senselär, ver bizä te bu uşaa, biz onu bakacez, da bizim dä olsun bir uşaamız. Da benim mamam vermedi. No biz onnara pek yamandık. Da gidärdik onnara da, bän te her kerä, bän açtım aklımda te küçüklüümdän. Da biz kolada gezärdik bizim maaleedä, no onnara her yıl, her zaman onnar beklärdilär beni. Da biz gidärdik oraya, bän çalardım onnara. Onnar hep çok ona verärdilär. İnsannar kopeyka, ona verärdilär 5 ruble. O vakıtlar 5 ruble, это büük para. O 80-ci yıllar, dooru mu? Da, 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 da. Gündä adam kazanarmış 1 ruble. Da, da. Ona bak beşlik verärdilär, bän hatırlıyorum, da. Da biz te gidärdik, bän gidärdim ona, çalardım, всё, kliseyä gidärdim. A, te bu, bän tutêrım aklımda. Tutêrım aklımda, mamam gözäl tatlı tortlar yapardı. Te büün dä unutmayacam. Te sän bana sordun, bän aklıma getirdim. Da, da. Büünkü o, hep isteerim bulmaa o çanaa, ani mamam yapardı. Bizdä bir çanak var, taa biz isteerim bulmaa. Biz te kardaşlarlan buluşêrız, daima bunu aklıma getireriz. Mamamın tortlar, bilerim, pençerdä bendä vardı, tafta pençer büük. Durardı iki tort, serin içerdä. Serin, serin içerdä. Da, da, bizdä orada serindi. Bozulmasın, aha. Da te mamam kırçına yapardı, kolay diye. Da, da, da. Bu, bakılsa, çoyunda uşaklarda, kim hristian erlerindä büüyer, Kolada yortusu herki o özel duygular. Pek kalêr fikirindä, zerä baaşış vererlär. İşä birkaç gün, birkaç afta kimsey gitmeer. Gecä beki uyumêêrlar da. Da te bu bir şaşılacek bir atmosfera, атмосфера чуда, şaşılacek bir atmosfera geler. Bän dä tutêrım aklımda te o, bu yortuları pek beklersin küçük yaştan. Bütün yıl beklersin onnarı. Da o dooru, hem pek gözäl. O sansın Evangeliyadan bu istoriyalar olêrlar bizim hergünkü yaşamanın bir parçası. Da, da. Da sän taa pek duyêrsın. Sansın geçmedi 2025 yıl Hristosun duumasından, ama sansın o te şindi duyêr bizä deyni. Te ölä bir gözäl bir atmosfera. Bu yortuların kuvedi bunda var. Da, da, kar vardı. Te bu da benim duygularım. O vakıtlar, bu yıl, bu bitki yıllar bizä Allah kar vermeer. No benim küçüklüümdä vardı çok kar. Kışın biz uşaklar kolada gezärdik, üşärdik, bän aklıma getirerim, üşärdik. Üşärdik. Da, no te bu bizä Kreçun, то есть Kolada bizä kar. Kar, yaadı her yıl. Bu yıl olmêêr neçin kar. Allah vermeer. No aklına getiräk, var naşey getirtmää aklına. A şindi biz yaşêêrız vakıtta, açan biz büüdük. Te bu duygular, ona var, ondan uje başka faydası bizä. Başka, taa derin biz duyêrız bu. Bizä diil uje, yok uje, ani kolada gezmää ili imää. Biz taa çok düşüneriz, Hristos duudu bu erä. Neçin duudu bu erä? Biz çektik sayıklamaa, açan bän çektim taa büümää, bän çektim sayıklamaa. Da bu, da çektim inanmaa bu işä. Da, bän gezärdim, bän bilärdim, no inanmardım. Uşaklar biz gezärdik. A sora te sän büüyäräk uje çekersin inanmaa bu işä. Ani Hristos duudu bu erä. Neçin duudu bu erä? Büün dä insan söleer, o duudu. Ama insan çoyu bilmeer, ne için o duudu. Da. A bän çektim sayıklamaa. Açan bän patsandım, sayıklamaa, neçin Hristos duudu bu erä. Da çektim okumaa onun lafını. Da Evangeliya okuyêrım. Orada bän çektim görmää, neçin Hristos duudu bu erä. Da. Bän pek günahkerim, ani bana lääzım Hristos, ani bana lääzım kurtulmak. Da. A o var kurtulucu. Da, kurtarıcı. Da. Kurtarıcı, da. Demäk, yavaş-yavaş büüyärkän, olêr te bu yortunun annamasını, maanasını sän taa derindän başlêêrsın annamaa. Artık o diil sana sadecä tort, bomboli hem paça, ama taa derin bir şey. Da. Haliz maanasını, teologiyasını, Koladanın teologiyasını annêêrsın. Kim halizdän inanmêêr Koladaya, bakılsa diil lääzım onu tutsun da. Tutsun da. Ne fayda? Sän başka gündä içersin, iyersin. Bu gözäl bir gün. O gözäl gün, pek gücenerim. Ani büün oldu moda. Kolada oldu moda. Biz tutêrız. Ama haliz faydalı Kolada o diil bu. Nar biz göreriz. Da büün olêr, bakınca bizim küçüklüümüzä, büün gözellik var. Pek çok evlär düzerlär, da, yapêrlar. Şafkçaaz koşêr. Şafkçaaz koşêr, da. No biz göreriz, ani bizim uşaklarda bu olacek asoţiaţiya kafasında, ani onnar te bu kolada. Da. Da büün dä te uşaklar gezärkän kolada biz sorêrız, a naş büün? Ne o geler? Uşaklar bilmeerlär, çoyu bilmeerlär. Da biz varkan annadêrız uşaklara, ani te biz onnara ikram ederiz, vereriz bir-iki kopeyka, bir-iki bombolä da söleeriz, ani büün duudu Hristos. Da. Da всё, da söleyin, te ne bizim genä söleyin, Hristos duudu. Da. Da bu da bir yortu da, biz bunu var nicä yapalım. Üüredelim uşakları, ani büün duudu Hristos. Da. Da te o tohum, o da olsun onnarın üreendä. Te biz, insannar pek sık başka işlerdä dä işin özünü unudêrız da bakêrız dış işlerinä, sade dışankı tradiţiyalara. Demäk te, ayledä lääzım sevgi olsun adamın, karının arasında. A kimsä o sevgiyi artık, nicä demää, kızıştırmêêr, unutmuş. Da sade te hergünkü rutina gibi bıt. Da te ölä hep yortularlan da te ölä var nicä olsun. Ne biz yapalım, ani halis yortunun maanası, özü kaybelmesin te o tradiţiyaların arasında? Tradiţiyalar ne türlü var? Kolada gezmää uşaklar, imää yapmaa, kliseyä gitmää, o da var nicä tradiţiya olsun. Sän bütün yıl gezmeyäsin kliseyä, bir kerä kolada gittin, o da bir tradiţiya. O demäk, sän ne fayda sän bir kerä yılda, osa islää, ani ozaman da gidersin, o da islää. Ama taa sıkça gitsän, halis inanı göstersän. Sora te ölä tradiţiyalar, ani sän onu yaptın, ama halizdän ne o verersän, ne için o yortu? Te ne yapmaa halizdän, derindän, hem neredän tanımaa derindän? Nicä birisi dedi, bän nicä gitmeyecäm kliseyä, hep söleerlär, Hristos duumuş. Ölä sık giderlär. O sısa yılda bir kerä. Da, yılda bir kerä gider. İli dä Hristos dirildi. Hristos dirildi. Biz yaşêêrız ölä zor vakıtta, büünkü gündä. Açan varlık bizdä var, bizdä var kiyat, bizdä var informaţiya. Da. Bilgi, da. Biz hepsini bileriz büün. Ama bölä halda biz taa uzaklaşêrız. Çok maanadan. Maanadan taa uzaklaşêrız. Neçin ölä olêr? Bibliya söleer, ani ne kadar zorlukta adam taa yaklaşêr Allaha. Da çekeder aaramaa Allahı. O için biz göreriz, ani Allah var kerä kaçırêr bizim yaşamamızda tölä zorluk vakıtlar. Ani biz taa yakın ona çekelim, onu aaramaa. O için dä büünkü gündä zor o islää. İslää bir iş, zorluk. Ani biz, nicä var tölä rusça söleerlär, пока гром не грянет, мужик не перекрестится, da. Te o gagauzçada ölä insan, ölä insan, günahker insan. Ani biz aaramêêrız Allahı. Herbir insan yaşêêr 70-80 yıl yaşamak, da onda olêr kendi tradiţiyalar. Halkta olêr tradiţiya. Da. Da. İnanda olêr tradiţiya. Ondan yok nicä kaçalım. Herbir şey, onda yok nicä kaçalım. No öbür, kim bizim aramıza geler, bu tradiţiya bän yaptım, o islää iş, bän yaptım, bendä vardı gın bunda işlär, bän onu koydum da bän yapardım onu, bän ona görärdim fayda. No açan geler benim uşaklarım, ona çok annamêêrlar. Ne, bän, onnar yapsın bunu. Bizim borcumuz, deyni biz genç, uşakları üüredelim. Te bu var bir problema, ani bizi üüretmeerlär. Biz üüretmeeriz, te şindi biz gençiz. Bizim analar bizi var ki üüretmeerlär, sölämeerlär. Te biz deeriz kolada. A naşı kolada? Da. Bizi taa çok üürederlär, ani skidka, da, da, o vakıtlarda. Biz üürederlär, ani biz gidecez Kişinöva, gözäl erlerä dinnenmää gidecez. Kanikul, dinnenecez uşaklar. Da biz üürederiz uşaklara, ani gidecez kolada, para toplayacez. Da, gidecez, sensellär bizä geleceklär masaya. Da, biz hazırlanêrız. No biz çok kerä sölämeeriz, ani bu var bir kolada, ne o? O, ani Hristos duuması. Ani o geldi bu dünneyä, Allah indi bu erä. O pek büük, pek büük yortu. Ani Allah geldi bu erä pak insan için, günahker insan için. Pak benim için, pak senin için, hepsinin için. No insan yaşarak, sayarak kendini hristian, onnar bilmeerlär çok kerä, ne için Hristos geldi bu dünneyä. Onnar söleerlär Hristos. Te nicä biz okuyêrız Evangeliyada, açan İrod, angısı işitti, ani duudu padişah Hristos. Da. Ona etişti. O sandı, ani onun erinä duudu padişah. O annamadı. Da dedi, gidin dä bulun, kim o duudu. Ona buldular. Ona aaradılar, buldular. Çok kerä biz aaramêêrız. Te onnar aradılar, buldular, ani Hristos lääzım duusun Vifleemdä. Te o akıllı adamı. Akıllı. A, o zaman fariseylär te. Da, da, orada yazılı первосвященники, orada yazılı книжники, kiyatçı adamnar da, onnar aradılar da buldular da te, то есть. Neredän buldular? Nasıl kiyatlarda? Kiyatlarda eski baalantı. Eski baalantıdan. Da, eski baalantı. Demäk, Hristosun duuması için vardı proroçestvolar, eski yazılar. Pek çok, pek çok, pek çok. Bütün eski baalantı Hristos için söleer. Ölä yazılı, ani te bu kanon getirer Hristosa, ölä yazılı Evangeliyada. O var. Moiseyin kanonnarı, zakonnarı. O getirärdi Hristosa, da. Biz bakêrız taa baştan Adam, Eva, taa o zaman söledi Hristos, Hristos için. Da biz bakêrız, sora, esli bilersiniz, açan vardı 12 patriarh, 12 çocuk vardı Yakovda. Yakovun oolu. Orada verärdi, onnara sözlärdi uşaklarına, deyärdi, İuda, sendän çıkacek te o adam, angısı kurtaracek. Aslan. Da, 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 aslan. Enseyecek. Enseyecek, da. То есть taa o zamandan ona Allah, ona annamadılar. Onnar taa annamadılar. Allah onnara sölärdi. Onnar annamadılar, ani olacek vakıt, açan gelecek bu erä padişah kurtarmaa insannıı. Da. Hem Bibliyada yazılı, neredä dä duuacek. Da. Angı kandan, kimin aylesindän dä olacek. Onnar gittilär dä, te İrod onnara sordu da, onnar hızlı gittilär, buldular. Da, İsaya kiyadında yazılı, Vifleem için, sora Malahiya kiyadında, başka erdä. Aha, da, onnar, da onnar buldular, sölедilär, ani da o zaman da İrod öldürdü bir tepä uşak o vakıtlar. Oldu zarar. Hristos duudu. O için bizä var kiyatlar. Biz diil lääzım arayalım. Biz açan göreriz, geler yortular, biz lääzım akılıma getirelim, ani neçin bu yortu düşünmää dä sölemää uşaklara, büün duudu Hristos. Olacek masada, olacek kopeykada, olacek bombolida, ama büün duudu Hristos. Bu hem faydalı. Üürederäk bizim uşaklarımı, ani büün duudu Hristos, bu fayda, uşak, naş koyacaa ona küçüklüündän, o unutmayacek taa ihtärlıını, ölä söleer Bibliya. Ne kadar önemli. Büün duudu Hristos, dünnenin kurtarıcısı. Cendemdän bizi kurtarêr. Da. Günahlarımızı paklêêr. Verer bizä umut, sevinmelik, raatlık, uygunnuk, mir, uygunnuk getirer. Sade çaaralım onu. Büün uygunnuk yok dünnedä, hererdä cenklär. Neçin yok? Zerä yok Hristos insannarın fikirlerindä. Te küçük tohumcuklar, te, bir cümlä söleeriz, az. No te tohumcuklar, onnar büüyerlär yavaş-yavaş üreklerdä. Te bu yortular lääzım te bu tohumcuklar ekmää uşaklara, insana, taa bir ki, taa bir ki savaşmaa onnara sölemää. Ne, naş oldu bu? Biz komşulara da, bän dä, anam da taa yaşarkan, herkez sorardı komşulara: gidin kliseyä, oturmayın evdä, gidin kliseyä, büün yortu. Gidin kliseyä, büün var te çannar düüyerlär. Gidin kliseyä, seslenin Allahın lafını. Bu yortu bu iş ne yapêr, ani biz seslenelim Allahın lafını da taa bir kerä sayıklayalım. Fayda olsun bizim canımıza. Biz çok kerä düşüneriz bu yortuda, biz düşüneriz taa çok güüdü için. A can için düşünmeeriz. A can da imää isteer. A can imää isteer. Hristos açan geldi, yazılı 400 yıl yoktu prorok. Prorok yoktu, da. Yoktu. No açan geldi Hristos, çekti üüretmää. Onun ardına binnän insan gezärdi. İnsan aaradı. Aaçtı dooruluk için. Aaçtı dooruluk için da. Yoktu, dooruluk yoktu. Nicä ozaman, nicä büün yok dooruluk, ozaman da yoktu dooruluk. Da Hristos geldi, yazılı, geldi, te o kim, ani kayıplara geldi. Hristos geldi kayıplara. Büün biz hepsimiz kayıp. No bu yortu, biz kendimizi gömmeeriz, ani biz kayıpız. Çünkü bu yortu bizä söleer, ani var şavk. Var umut. Var şavk, var umut. Var yol. Dar yol. O şavk geldi 2000 zeedä uje geldi geeri. Da biz büün söleeriz, ani Hristos duudu bu dünneyä, verdi bizä şavk, verdi bizä barışmalık, uygunnuk üreklerimizä. Da. Da esli bän kimin isä daje, te bu yortuda bän, bu yortu bana, o diil lääzım yortu yortuya olsun. Esli bän kimin isä bozuştum, bu var bir, taa bir kerä bana düşünmää, gideyim bän ona birlik olayım ondan. Da. Prost edeyim, ili isteyim ondan bir prost etsin, afetsin beni. Da, da, da. Ne kadar gözäl. Bakalım gagauz sözlüündä kolada lafı neyä geler? Biz programayı taa çeketmedän lafettik, ani Çadırda Krıçun deerlär sıkça. Bän bilerim taa çok Krıçun, bilerim, bilerim, sorayım bän, değişik, gidecäm evä, soracam bir-iki benim çuçularıma, nicä onnar sölärlär. Kolada o diil kalada, diil bu maanada, dostlar, biz söleeriz. Kolada o gagauz sözü, bilmeerim neredän geler bu laf, ama onun maanası o Hristozun duuması. Ya bakalım, Todur Zanettin sözlüündä ne maanaya geler? Sevgili siiredicilär, komentariyalarda yazın, sizin küüdä, sizin kasabada nicä söleerlär Hristosun duumasının yortusuna. Te bän te Kongazda işittim, Kolada. Kongazda, Komratta bölä söleerlär. Te Çadırda Krăçun taa çok sölärmişlär şindi. Bakalım sözlüktä Kolada lafı neyä geler? Ya oku, Pötr. Okuyacam, Kolada. Rusça ne yazêr? Рождество. Рождество. Kolada Рождество. Koladaya karşı o сочельник, o altıncı gün, açan da 6, yanvarın 6-sı, gezerlär Kolada. Kolada gecesi, açan uşaklar gezer. Ona deerlär Kolada karşı. Koladaya karşı. Koladaya karşı. Sora var maanalar, var tradiţiyalar Koladaya. Da ona insan horuç tutêr. Biz bilmeeriz, Koladaya karşı. Koladaya karşı horuç da, horuç biter, Kolada günü horuç biter. Da insan o vakıtlar te yazılı, ani bizim evelki vakıtlarda bizim dädular, babular, onnar eskidän Kolada orucu bittiynän sabası ilktän iyärmişlär sıcak kuştan manca. Te bän bunu okudum da bana da şaş geldi. Bän bilerim, ani çoyu yapêr, islää, no te insan o vakıtlar yaparmış manca, ani güüdä ilin olsun deyni. Horuçtan çıkarkan taa ilin olsun. Da, ona imedilär yaalı. Da, tuttular horuç. Şindi yavaş-yavaş. Da sora yavaş-yavaş güüdä, ona düşüner güüdä içindä. Aar imeyä sınaştırmaa. Aar, da, aar imeyä sınaştırmaa. Sora. Pek interes. Bakalım o kiyada neredän biz üüreneriz Kolada için. Olmaydı bu kiyatta bu birkaç sıra, bir-iki sayfa bütün Kolada annatması, istoriyası. Orada hem prorokluklar da var Eski Baalanda, onnar da çok. Bunnar olmaydı, olmayaceydı bu yortuda. Olmayaceydı bizdä bilgi Hristos için dä, Kurtarıcı için dä. Bittiydi işimiz. Ne mutluyuz, ani var Evangeliya. Dört Evangeliya var. Dört Evangeliya var. Hepsi savaştı kendi tarafından açmaa bu şaşılacak bir iş. Da, da. O bir güneşli bir iş oldu bizim dünneyä. Ani Hristos oldu güüdä. Allah oldu güüdä. Da, da. Da, bu halizdän. İoan yazêr, dooru mu? İlk baştan vardı Laf. Da. O Laf da güüdä oldu. Oldu güüdä. Слово, вначале было Слово, Слово стало плотью. Birinci başta. O da hep Hristos için, onun duuması için. Hem dä ani Allah, o Allahın sözü oldu insan güüdesini kabletti Allah kalarak. Ne mutluyuz, ani var Evangeliyamız, Bibliyamız, açınız evinizdä rusça mı, gagauzça mı, moldovanca mı, kim angı dildä okuyêr, alın Bibliyaları. Bibliya diişmedi, o bir türlü. Bütün dünnedä hepsindä onu diiştirmedilär. Var türlü çevirmelär. Annarsaydınız grek dilindä, açın originalı. Eski urum dilindä, grek dilindä. Ama biz annêêrız rusça taa çok. Te sinodal çevirisi var da, oradan okuyun bu annatmayı uşaklarınıza, kendinizä. Kolada yortusu zamanında açıp 10-15 minut vakıt alın da okuyun kendinizä. Kayılsın, Pötr? Tamam. Bu pek gözäl olaceydı. Matfeyadan 1-inci baş, 18-inci sıradan okuyacam. İisusun duuması. İisus Hristosun duuması bölä oldu. Açan onun anası Mariya İosiflän yavklu olduydu, ama taa yaşamardılar barabar, annaşıldı, ani Mariya Ayoz Duhtan gebä kaldı. Onun yavkusu İosif, çünkü dooru bir adamdı da istämärdi utandırsın Mariyayı alemin önündä, kararladı saklıdan ondan atılmaa. Bunu düşünärkän, Saabidän bir angel düşündä ona göründü da dedi: İosif, Davidin oolu, korkma Mariyayı kendinä karı almaa, zerä onun gebä kalması Ayoz Duhtan. Mariya bir ool duuduracek. Onun adını İisus koyacan, zerä o kendi insanını günahlarından kurtaracek. Bunnar hepsi oldu, ki tamannansın, ne Saabi söledi proroklan, angısı deer: Te kız gebä kalacek da bir ool duuduracek. Onun adını koyaceklar Emanuil, annaması Allah bizimnän. Açan İosif uyandı, yaptı, nicä Saabinin angeli sımarladı, da Mariyayı karı kendinä kabletti. Ama onunnan birleşmedi, taa Mariya duudurmayınca oolunu, da duan uşaan adını İisus koydu. Te bölä başlêêr Kolada annatması. Burada birkaç iş göreriz. Emanuil, bir eni laf, bilmärseydiniz bunu. Emanuil neyä geler hem ne türlü maana bu tekstta o bizä gösterer? Emanuil, o laf geler bizä Eski Baalantıdan, Bibliyadan. İsaya söledi. Prorok, Allahın proroku. Bu eski çıfıt dilindä. Eski çıfıt dilindä. Emanuel. Emanuel, angısı bizä çevireriz, Allah bizimnän. Onu koydular ad, ani Allah bizimnän. Çünkü insan 400 yıl, bizä prorok gagauzça, bän bilerim laf peygamber. Bän bilerim laf, bilerim. Türklär bölä söleer. Nu, peygamber bän bilerim, şkoladan üürendim. Peygamberlär 400 yıl sustılar. Allah yollamadı prorok, peygamber yollamadı. Da insan bilmeer, işitmeer bişey. Ölä vardı, te o adamnar, ani Allahın lafını sölärdilär da, insan çıktı uzaklaşmaa Allahtan, unuttu Allahı. Da açan duudu Hristos, onun adını koydular Emanuil, ani Allah bizimnän. Ona Allah bizi aklıma getirdi, ölä söleyecez. Te geldi Allah erä. Duudu. İnsan bu uşaa saymadı ta Allah. Ondan sandılar, duudu bir büük adam, bir büük padişah. İnsan beklärdi padişah. Biz bileriz, ani o vakıtlar Roma baskısı. Da, Roma baskısı, da, imperiya o zaman durardı. Da. Ona, Rim okupaţiyası. Da, ona okupaţiyada yaşardılar. Da. Onuştan ona istärdilär, çıfıtlar ona herkez istärdilär olmaa kendilär, потому что onnara serbest, bol, da. Moisey adadı onnara, ani onnar yaşayaceklar kendi topraanda. Da, topraanda. Da, ona beklärdilär. Da te sandılar bu, çok insan bölä düşünärdi, ani Hristos geldi именно bu için. Ani olacek bir general, bir asker. Da. İrod da konkurenti savaştı. Onnar beklärdilär politika liderini. Da, da. A o geldi başka türlü bir lider. O geldi barışmalık getirmää üreklerä. Raatlık getirdi. Raatlık getirdi. Getirdi, dedi, sizdä varsa bu yüklär, bän ona geldim almaa yüklär, yüklär sizdä almaa. Ani siz boşandırmaa. Da. Da, çözmää günahtan. Te ne işimä geldim? İnsan baştan annamadı onu. Çünkü Hristos dedi, geldim kendi kilemä da, beni ona kabletmedilär. Ölä söledi Hristos, çünkü büüktü. Da. İnsan kabletmedi. No var çok insan geldi onun ardına. Kimisi imää istärdi, kimisi seslärdi. Da. Kimisi dä prosto beenärdi onu seslemää. Da. No vardı çok üürenci onun ardına gezärdi. Pötr dedi, ani açan çok, o açan çekedärdi açıklamaa kendi için, neçin o geldi. İnsan dönärdilär, gidärdilär ondan. Da o Hristos sordu kendi üürenicilerinä: A siz istää misiniz gitmää? Naş Pötr söledi o zaman. Sendä var, te bu diri laflar sendä var. Kimä gidelim? Kimä biz gidelim? Bän sendä buldum kurtulmak. Bana sendän geldi iilenmäk. Da. Bu pek şaşılacak bir, Evangeliyada ölä çok var istoriyalar, angılar bizä deyni fayda getirer üreklerimizä. Da. Biz her gün yaşarak, biz çok kerä düşeriz, çok kerä kabaat yapêrız, çekişeriz. Da biz gelin evä, biz düşüneriz, bizim üreemizdä, nu, diil, yok raat. Raat yok. O için te bu laf Hristos. Şindi biz tezdä bizdä olacek küçük Hristos, söleyecez, ani duudu. No Hristos, angısı getirdi bizim üreklerimizä barışmalık. Dünnä yaradıcısı geldi bu dünneyä küçük uşak olarak. Da, da. Kendisini iiltti, alçak boylu oldu. Kendisini aşaa iiltti. Bizä bir örnek oldu. Ama o duudu diil yaşamaa deyni. O duudu ölmää deyni. Kruçada. Pek, onun yaşaması kısaydı. Yaşaması kısaydı. Bizä bakınca biz büün 33 yıl yaşadı. Da. No onda vardı, o ölä gelmedi yapmaa ev gözäl, ili yapmaa aylä gözäl, ili uşak. O geldi ölmää insan için. Da. Kurban olmaa insan için. Da. Çünkü biz okuyêrız Bibliyada, ani Allah taa dünnä yoktu, Allah uje bilärdi. Bu işi. Bu işi, ani bu lääzım olsun. Da Boba Allah yolladı Oolunu, İisus Hristosu. Da, incä bir kurban. Kurban olsun. Da. Da. Taa duuduykan vardı bir Simeon, bir ihtär adam. Deerlär, o pek ihtärdı. Da o ölmedi, ona Allah açtı, sän ölmeyecän, taa görmeyecän kurtarıcıyı. Te siz Evangeliyada var, okuyasınız. Da, var. Ona Lukada da var, ona orada 2-nci glavada. Orada açan o geldi, getirdilär Hristosu, o zaman adet vardı, ani sekizinci günä lääzım getirmää Hristosu, yapmaa обрезание, bilmeerim, da, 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 da. Da o geldi oraya da, da o gördü eşiklerdä, verdilär Hristosu onun elinä, da o gördü. Şindi bän dä gördüm, kim kurtaracek bizi. Kurtarıcı gördüm. Benim gözlerim gördü. Bän var nicä uje, bän var nicä öleyim. Hem nedän kurtaracek? Te çoyu insannar te kurtarmayı politiklerdän beklärdilär. Ama Allah bizä gösterer, ani bizim en lääzımlı bizä can kurtarması, günahlardan kurtulma. Büün dä insan umutlanêr politiklerä. Büün dä hep te bişey diişmedi, naş diişti. Hepsi say politiklerä bakêr. A canına biri bakmêêr, kendi üreenä, kendi fikirinä, Allaha, Saabiyä. Te hep ozaman da hep ölä. Yarat, hep politikaya hepsi çekiler. Nicä Hristos söledi, ne fayda bän bütün dünneyi alacam, a canıma fayda olmayacek. Da. Hristos da geldi canına fayda etmää. En önemli eri, canına, can. Hep işlär olêr candan. Hepsi olêr. Prost işlär, islää işlär oradan olêr. Oradan. O için Hristos geldi. Bizim canımız o kırıldı, o bozuldu, o öldü. O vakıt açan Adam, Eva, ilk adamnar, angıları Allah yarattı da onnar yaptılar günah. Da. Seslämedi Allah. Geldi günah onnar yaşamasına. Da. Da yazılan, biz onnara görä biz olduk günahker. Dooru, dooru. Bizim uşaklar duuêr günahker. Da. Da te o günahker candan güüdä dä başladı zeet çekmää. Güüdä dä başladı oldu hastalıklar, ihtärlamak, ihtärlamak, hepsi cenk, ölüm, Kain öldürdü Aveli, da gitti tersinä hepsi. Da bütün te eski baalantı biz okuyêrız, ne kadar oldu. Karışmalık. İstoriya. Büün dä bileräk te bütün Bibliya biz okuyêrız, büün dä biz göreriz, ani insan almêêr örnek, bakarak naş oldu ileri, almêêr örnek da doorutsun yaşamasını. Bu kadar adam biz annamazız. Düşünsün Allah için. Bu kadar adam biz annamazız. Bilmeerim, bilmeerim. İnsan diişmeer. İnsan diişmeer. No, ama yortu, o taa bir kerä bizä verer gındımıza düşünmää, sayıklamak Hristos için. Onun neçin o dirildi bu dünneyä. Neçin o kadar yıl yaşadı. Naş o üüretti. O pek çok üüretti. Bak, ne kadar yaptı o var. Hristos kendi duumasını yortu getirdi bu dünneyä. Kurtulmak, ama te o kurtulmak için bizä bu yortu getirer aklımıza. Demäk, Hristos getirdi yortu. Sevinmäk. Da. Sora açan dirildi üçüncü günü. Genä o da genä yortu, dirilmäk yortusu, Paskellä yortusu. Bu iki hristiannıın en büük yortuları. Bu iki yortu bizä aklımıza getirerlär, ani orada göktä bu yortular taa da büük olacek hem hiç bitmeyecek göklerdä. Orada olacek yazılı, olacek düün. Orada olacek düün. O da bitkisiz bir yortu. Orada olacek bitkisiz bir yortu, Allahlan bilä. Ne için Hristos geldi bu dünneyä kurtarmaa bizi? Nedän? Almaa bizi orayı. Çok insan düşüner. Kendi bitkisiz yortusuna. Çok insan düşüner, ani bu yaşamak bitti, hepsi bitärmiş. No bu var bir yalan. O işi korkêrlar ölümdän çoyu. Çoyu korkêr. Da. No bu ya var yalan. Ölümdän sora bitmeer insan. Kimsey gider ceendemä, a kimsey gider Allaha. Da. Kim ona inanêr. O için biz söleeriz, ani bu yortuda biz teklif ederiz. Taa bir kerä söleeriz, ani düşün, sayıklayın Allah için. Da. Düşünün Allah için, okuyun onun kiyadını. Savaşın izlemää onun lafını, onun kiyadını da sayıklamaa, naş oldu büün. Te şindi biz bir dä iki-üç afta biz söleyecez bu. Da. Taa çok işidecez, bakacez hererdä. Bizim prezidentlär bizä vereceklär, söleyeceklär bizä bir-iki islää laf, tatlı, kutlayaceklar bizi, da. Biz sokakta görecez, yanvarın 6-sında uşaklar gezecek, onnar çalêrlar, pek gözäl söleerlär. Da. Saa olsunnar. Saa olsunnar, da. Da biz taa bir kerä düşünelim, ani te büün. A bän düşünerim, ani insan hepsi otursun evdä, yalnız da düşünsün, baksın kendi yaşamasına. Annayacek. O annayacek, ani. Büük bir fayda olacek ona. Onda, ani onun yaşamasında diil hepsi dooru. O diil Allahlan o iş. Allah dooru deer. Hristos ölä söledi, bän geldim burukları doorutmaa. O ölä söledi. Bän geldim buruk işi doorutmaa. Da. O isteer doorutmaa benim yaşamamı, senin yaşamanı. O isteer seninnän bilä olmaa. O işin hepsini yaptı, sän ondan olasın. Gözäl söledi. Bu işlär hepsini sän söleersin, onnar Bibliyadan, Evangeliyadan. A biz hem orada üüreneriz. Da oradan üüren. O işi te bu laflarda var kuvet. De o diil senin bakışın, senin мнениен, senin düşünmeklerin, seni dä sayêrım. Ama bu laflara verer kuvet, verer Allah. Kuvet Allah, o da kendi lafı aşırı. Hristos kurdu kliseyi hem verdi kendi lafını bizä. Yazılı, ani Hristos ölä üüredärdi. İncä yazılı власть имеющий, incä, tamam, onda var kuvet, kuvetli. İncä kimsey, kim kuvetli. Da, kuvetli, incä bir prezident, ölä üüredärdi. Da insan onun ardına gidärdi. Da ölä sölärdi insan, incä o üüredi, ölä kimsey üüretmedi. Kendisi Allah üüredärdi. Da. Biz şeniniz, bizä var şennik yaşamamızda, ani kendi Allah bizi üüreder. O geldi bu dünneyä, kendisi geldi bu dünneyä. O kimsey yollamadı, kendisi Allah indi bu dünneyä. Hristos aşırı. Oldu bizim gibi güüdä. Geçirdi zorluklar, nicä biz geçireriz. O biz yok nicä sölemää Hristos, Allah, ani nicä bendä zor, sendä ölä olmadı. Bän yok nicä ölä söleyim. Bän düşünerim, ani kimsey bu dünnedä insan yok nicä bölä sölesin. Bilerim, ani söleerlär. No Hristos çekti o kadar çok. Ani bän ona yok nicä söleyim. Hristos, sän çekmedin, nicä bän çekeyim. O çekti zeedä bendän. O benim günahlarımı aldı kendi sırtına. Te bän kosmonavtlan yaz vakıdı lafedärdim. Hep podkast onunnan da var. Kanalımızda var, nicä bulasınız, Jeff Williamslan. Da o hristian. Da Bibliya okuyêr, orada kosmosta da onu okuyardı. Da onunnan bu işleri lafedärdi. Da bän ona sordum: neçin siz hristiansınız da diil, var başka dinnär, başka inannar da? Ne ayırêr hristianlıı başka inannardan? Da o meraklı bir iş söledi. Ani başka inannarda, religiyalarda, dinnerdä insan savaşêr bulmaa Allahı saabi. İnsan çalışêr, işleer, ona yakın olmaa, savaşêr onu açıklamaa kendisinä. Ama hristianlıkta, sade hristianlıkta Allah geler insannara. Allah ilk yapêr adım insannaa, человечеству, insannaa. Da açıklêêr kendisini. Da o yaptı bu adımı Kolada günü. Bundan öncä dä başladı açıklamaa kendisini eski baalantıda. Ama te onun kendi planında o te Kolada en önemli, hem onun ölümü, hem dirilişi. Yapalım bir rezüme, ani Kolada o var, ani Allah yaptı adım bizä. Da. Bence ölä söledim. Da, dooru. Bu Kolada o var Allahın adımı bizä. O kendisi geldi sana. Kendisi geldi da. Bu er üzünä. Biz onu, biz aramadık onu. Ölä yazılı, siz aramadınız beni. Biz aramayız. Çünkü biz günahkeriz. Biz yok nicä onu arayalım. No Allah yaptı bu. Nicä yazılı, ani o uurêr benim üreemä ölä. Benim üreemä uurêr. Te bu Kolada günü biz genä var uurêr. Paskellä günü uurêr. Da. Var başka erlerdä dä o bana uurêr, söleer, ani te sän saygılan, hiç senin dä ölä yaşamanda ölä olêr. Şindi biz lääzım kararlayalım. Açacez mı proçkayı? Kapıyı. Osa açmayacez mı? O geldi, ama o sana girmeer, sormayıp da yaşamana. Ne, o gelmeer. Sän kabledecän mi? O şeytan nicä sündük, nicä suratsız. O utanmêêr, o sıkıştırêr her erdä, çıktın her erdän günah saa yapıştırmaa. A Hristos sayêr seni, o sever seni dä, o verer sana te bu hakı, pravo, hakı. Sän kararlasın. Dooru mu? Dooru. Da o işi biz dä lafederiz bu Kolada için. Kim Kolada yortusunu kutlêêr, ama annamêêr onun haliz maanasını, taa bir kerä kendimiz kararlayalım. Hristos duudu bizä deyni mi? Osaydı bizä deyni o duumadı da biz İrodlan barabar hiç istämeeriz o olsun da mı? Da, biz çok olêrız nicä İrod. Da. İstämeeriz bilmää, kimisi yollêêrız, kimisi bilsin, biz bilmeeriz. A İrod o bir padişah, o lääzım bilsin. Ama o bilmedi. A biz büün lääzım bilelim. Büün var kiyatlar, neredä biz var nicä okuyalım da bilelim. Da. Büün çok sölener, büün her erdä yazılêr. Da. Biz büün dä yaşêêrız pek islää vakıtta, açan gideriz, reklama da olêr. Bilgi herisi. Herisi bilgi, herisi bilgi, internet dolu. Sän üşenmä. Da. Sän aç kulaklarını, te bu ürek kulaklarını. Açêrsın, sän işidecän. O zaman senin üreendä olacek barışmalık. Olacek faydalı senin üreenä. Bu yortu olacek fayda senin üreenä o zaman. Naşı olêr, masada biz konuşmak olêr, o da bir islää. O islää adetlär. Açan bizim senselerimiz geler bizä. Te benim batlam ona, bän yaşêêrım Çadırda, ama benim batlam ikisi yaşêêr Kişinövda, birisi Rumuniyada. Te biz daima buluşêrız. Da oturêrız, konuşêrız. Annadêrız, aklına getireriz. O bir islää iş. Te Kolada, o vakıt açan biz var nicä toplanalım bilä. Da. Da söleyelim, Hristos dirildi. Hristos duudu. Da. Kim Paskellä biz toplanêrız. Hristos dirildi söleeriz da. Da. Bizä, bän pek sevinerim, ani bizim insan sokakça söleer, Hristos dirildi. Bu bir islää. Da, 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 islää bir adet, da. Açan da lafka gidersin, insan söleer, Hristos dirildi. Te bak, te bu, açan aylä toplanêr barabar, te Kolada günü alalım. Bu da islää bir gagauzlarda bir adet, ani hep senselär toplansınnar barabar. Bu da bir derin bir simvol. Da biz neçin toplanêrız? Kolada için. A Kolada o ne? O Hristos. Biz toplanêrız, zerä Hristosun duuması bizi toplêêr. Da onun duuması hepsi halkları, duşmannarı da toplêêr barabar da kurtarêr onnarı. O Hristos açan duudu, yazılı, o duudu ahırda. Ahırda. Durêr ineklär. Da, ahırda, da. Biz büün Hristos duudu, olacek da hem islää rodom. Ama orayı, Allah yolladı orayı çobannarı. Sora yolladı Allah orayı, o adamnar, pek akıllı adamnar. Da, aslında onnar işte yıldızları aaraştırardılar. Onnar gittilär, o adam, Hristosa, angısı duudu. O var imeninnik, da, onda duuma günü. Büük, büük iş. Biz açan toplanêrız, onun hatırı için toplanêrız, çeereriz musaafirlär, bizim batla mı, kakula mı, kim çeerer eniştesini, çuçusunu çeerer, kim saadıçını çeerer, kresnisi çeerer. Da, enişteyi unutmamaa, da. Da, enişteyi unutmamaa. Uçulaa da, bacanak da, hepsini çeereriz, oturêrız masada. No, isteerim sölemää bir islää iş, ani oturarkan biz lafederiz, konuşêrız. No, aklına getirin, ani büün duudu Hristos. O bir faydalı, faydalı bir laf. Ne gözäl. Ama taa bir iş var. Te biz sovet zamannarında yaşardı halkımız. Bän dä duudum sovet zamannarında, ama yaşadım say birkaç ay orada. Da. Bän birazcık taa çok yaşadım. Sän taa çok yaşadın. Da te şindi bän görerim hep ölä bir poziţiya Kolada. Çoyu artık sölämeer Kolada. Söleerlär kış yortuları. İleri, te sovet zamannarında, şindi dä memleketlerdä, devletlerdä, neredä ateizma ya da başka inannar, orada ilk erä koyêrlar Eni yılı. Eni yıl yortusunu. A Kolada te orada, ay, olsun, olsun. Eni yıl hem önemli. Te sovet zamanında Eni yıl, o, insan, halk evdä orada yavaş-yavaş, hadi ne istesin, o da yok olsun. Ama te devlet, te hepsicii Eni yıl bu önemli. Te burada da, bana kalsa, te sän kayılsın, ani ne olêr? Savaşêrlar bu dünnä mentaliteti, dünnä bakışı, мировоззрение, angısı hristianlıa karşı durêr, o savaşêr diiştirmää, kış yortusu olsun, ama Hristos olmasın orada. Savaşêrlar. Bän bunu söleyecäm, dooru. Esap alêrsın da bu işi? Esap alêrım, da. Bizä büün, biz, o pek zor çıkarmak fikirindän bölä iş. Sän pek, pek sınaşêrsın bölä işä. Da sana zor diiştirmää senin fikirini. Çok insan Eni yıl için taa çok hazırlanêr. Neçin Kırçuna Kolada hazırlanmêêrlar ölä. Eni yıl, Eni yıl. Biz göreriz, даже kasabada biz, insan çıkêr ţentra da, ploşçadlara çıkêr. O meydannara, onnar görerlär, постоянно onnar naşey yapêrlar orada, именно Eni yıla. Bän bilerim, prezidentlär danışêrlar halka Eni yıla. Eni yıla. Kolada danışêrlar mı, danışêrlar mı? Bilmeerim bu işi. Bän dä bilmeerim bu işi. Esap almadım, ama meraklı bir iş. Ya yazın kommentariyalarda, kim biler. Bakılsa yapmêêrlar. Prezidentlär yapmêêrlar. Kolay. Bizdä te şindi devletlerdä dä, memlekettä standart o светскость, секулярность, te o bir standart. Açan çoyu korkêr politiklerdän. Onnar ne yapêr? Onnar te nicä halk, onnar da ölä. Da çoyu korkêr, ani halkın bir parçası diilseydi hristian, ya da diilseydi pek derindän hristian, da bän şindi Kolada Hristosun duumasını onnarı kutlasayım, onnar pek beenmeyecek. Da bän şindi... Olsa biz seçilerdä açan olacek, seçilär onnar benim için ayırmayaceklar. Da. Düşüner bölä da, bölä burada düşünerlär. Da, ama bu, te görersin, te genä Hristos, o kendisi sölärdi. Bän, o var sevgi, dooru, ama başka taraftan da o deer, bän ne getirdim? Ayırılmak. Ayırılmak. Hem kılıç getirdim. Kılıç da. Ne, onun maanası ne? Diil cenk, diil, yok, diil bu maana. Maanası ne? Ani kim inanêr, hem kim inanmêêr Hristosa, biri-birini annamayaceklar. Ani Hristos pay edecek bütün dünneyi inancılara, hem diil inancılara. Da büünü dä bu var. O isteer, o işin o isteer biz ayırılalım. Neçin biz te şindi biz toplandık burada lafederiz? Ani biz te kim sesli, gagauzlar, türklär, kim bizi sesli, ani biz ayırılalım bu iştä bizim yaşamamızda. Ani bizdä olmasın bizim adetlär taa ön Hristosun duumasından. Te ne biz söleeriz. Da, zerä bak te. Biz lääzım ayırılalım bu işlär. Dooru, dooru. Bu, te taa bir iş bana geldi fikirimä. Te bak, türk, azerbaycan, krımtatar kardaşlarımız da, kim annêêrlar bizim dilimizi pek ii. Onnarda başka adetlär. Onnarda yok Kolada Hristosun duuması adetleri. Onnarda başka musulman adetleri. Demäk, şindi o bakacek kendi adetini, gagauzlar kendi adetini, da biz kalêrız adetlerdä. Dooruluk neredä? Annêêrsın? Annêêrım. Sän kendi adetinnän bir türk musulman kardaşına, dostuna, sän annadamayacan kendi inanını. Sade annat bana senin bayramını, deyecek türk dostun, sän ona ne deyeceksin? Sän paça iyersin, hem tort mu iyersin, tatlılık mı iyersin? Bu neyä geler? Ama açan sän başlayacan sölemää İncil için, türkçä Evangeliya, Eni Baalantı, İncil için, ani İsa kurtarıcı, Hazreti İsa, nicä türklär deerlär. İsa Masih bu dünneyä geldi insannarı kurtarmak. Açan gösterecän Koranda Meryem surasını, ani orada da melek Cebrail geler, Meryemä dä söleer, ani Tanrının oolu, ruhu sana parlayacek, Allahın ruhu sana parlayacek da biz sana gönderecez bir ool, onun gibi hiç olmayacek hiçbir kimsey bu dünnedä. Gerçek Hristosun duuması bayramı için, yortusu için var Koranda da. Var, var, var. Da bän bölä lafederim dostlarımnan, türklärlän, musulmannarlan, azerbaycanlılarlan, da onnar başlêêrlar annamaa, neyä geler bu bayram, bu yortu, bu diil sadecä hristian memleketlerindä, devletlerindä bu bir ofiţialnıy, resmi bir yortu, yok, bu halis derindän bütün dünneyä etki veren, влияющий, etki veren bir olay. Da bugünü 2025-inci yıl İisus Hristosun duumasından beeri, dooru mu? Ölä dä ölä, sölä. Da biz sadecä adettä durgunarsak, biz bulamayacez dooruluu. Bakın. Burada var ne sölemää ölä, ani adet, naş o adet, o tradiţiya, o ustno, biz söleeriz. Da. Bän uşaklama, uşaklama, uşaklama da biz çok kerä göreriz, ani büün var iş, te bän komşularlan da, var işlär, angılar hepsi aynı yapêrlar. Biz bölä yapêrız, siz ölä yapêrsınız. A, türlü-türlü yapêrlar. Türlü-türlü yapêrlar. Da. Da o bizä etişer pek zor. Da bitki-bitkiyä biz açan bakêrız, 100 yıldan sora o adet diişti tepesi üstünä. Da, da, da. O işin nar biz te sölemää. Ani Allah, onun lafı, onun sözü, o var, diil adet, o var te o laf, angısı diişmeer. Ozaman da, 2000 yıl geeri, büün dä o bir. Allah kendi sözünü koruyabilir. Bilir dä. Herbir halk, herbir insan, 100 yıl geeri, 200, büünkü gündä, 100 yıldan sora Allah verärsä yaşamak, o laf diişmeyecek. Benim adetim, ani bän te şindi kurayım benim aylemdä. Benim unukalarım tam 100 yıldan sora başka türlü, başka türlü yapaceklar. A bän beki islää istedim yapmaa naşey. Da. Bän yapardım islää benim yaşamamda. Da. No ona annamayaceklar, nicä bän onu yapardım. Da. Allahın lafını bän herkerä annadacam. Bän büün o kadar annayım. Da. Benim analam, bobalam, dädulam annadı. Hep okuyadı. Hep okuyadı. Bän inanêrım, ani Allah verärsä yaşamak, verärsä yaşamak, 100 yıldan sora genä benim uşaklarım onu annayaceklar. Hep okuyadı, bän onu annadım. Klisedä üürener o kiyattan. O kiyattan. Alıp o kiyattan yapêr slujbalarını, da, liturgiyalarını, sobraniyalarını, da, kim da gider okuyêrlar onda, ondan alêrız bilgi yortular için hem yortular için. O işin bizdä, biz büün akţent yapêrız ona, ani bu yortuda biz taa çok Allahın sözünä bakalım. Da. Ya bu var faydalı bizä deyni. Если bän bakacam Allahın sözünä, bän kaybelmeyecäm. Bän inanêrım, benim uşaklarım da kaybelmeyecek. Hep o lafa bakaceklar. Te nicä bizdä var правила дорожного движения. Ona уже ne kadar yıl ona insan düşündü. Da. Da te ona ölä durêrlar. Ona diişmeer. Ay, olêr da ölä adet. Ha, deerlär, te burada var nicä 40 gitmää, ili 50. A sora deerlär, var nicä 60 gitmää. Ölä var nicä biz insan diiştireriz. Biz beeneriz eklemää. Kimsey ya da keser. Da. A o işin te Allahın lafı, angısı var kiyat, angısı Allah braktı bizä, ani o kapalı уже. Ona yok nicä yazmaa, ona yok nicä çizmää. Allah söledi, ani o pek büük olacek zarar, kim bunu yapacek. Ona, o insana olacek zarar. O işin biz büün teklif ederiz kendimizi, sizi dä, ani siz bu yortularda savaşasınız okumaa Allahın sözünü, angısı diişmeer, angısı var şavk, angısı var uygunnuk bizä deyni. Saa ol, saa ol, meraklı, gözäl hem derin lafederiz, hem ne mutluyuz, ani Saabi, Allah, Ayoz Duh, kim ilham, вдохновение verdi Evangeliyanın avtorlarına, apostollara, hem kim yazardı, proroklara, onnar evangelistlara, onnar ölä yazsın, ani herbir insan okuyup annayabilsin. Bibliyada, Bibliyayı annayabilir herbir insan. Sadece istä, utanma. Şindi te bän pek çok söleyim Bibliya için, da, te biz hep programamızda İi Çobanda. Da bän bir başka bir iş esap alêrım. Çoyu te yazêrlar, buluşêrlar, deerlär: "Bakılsa, o pek zor kiyat. Bän onu annamayacam. Onu te lääzım kilsä izmetçisi te bana açıklasın da, ozaman bän onu dooru annayacam." Kim bölä lafeder, okumadı, bakılsa, Bibliyayı, hem dä dooruluu aramêêr, o kendi haylazlıını beki, ya da beki kimdänsä ne işitti, onu söleer. Te sän okudun Bibliyayı, dooru mu? Okudum. Bän te görerim bu işi sendä. Bibliya, o sadä, prostaya, sadä bir kiyat, onu annayabilir herkez. O sırada o pek zor bir kiyat da herkez onu annayamaz. Sade teologlar hem büük popazlar hem onnar var nicä açıklasınnar. O sırada var nicä te sän, bän açıp okuyalım, lafedelim onun için. Te biz ne annar, biz konuşêrız, lafederiz, ne annar biz bu informaţiya alêrız? Hep kiyattan, Allahın lafından. Ne annar biz göreriz, ani Hristos yürüdärdi insan, angılar diildi gramotnıy, nicä biz büün. Aha. Onnar diildi gramotnıy. O profesorları üüretmärdi. Onnar durardı kenarda, da bakardılar, naşey diil dooru yapêr. Ani ilişmää ona, da bulamadılar. Ona daje geerdilär onu kruçaya, bilmedä ne için geermää. Onda yoktu. Günah yoktu onda. Da. Biz göreriz, ona prostoy insan gelärdi. Angılar, ani, fukara, angısı balıkçı, balıkçı, çiftçi, angılar şkola gezmedilär, okullarda yazmadılar, bilmedilär, becermedilär bir şey. No ona annadılar Hristosu. Hiç bän yok nicä annayım o kırakın lafını. Gözäl bir argument. Demäk, herkezä açıp annayabilir. Te benim malim, benim malim iki klas, iki mi, üç mü klas bitirdi taa Rumıniyanın zamanında, rahmetli artık. Da te açan o rusça hiç lafedämärdi. Hiç rusça bilmez. Zor annardı biraz rusça. Bän onu yok işittim rusça hiç lafetsin. Bakılsa, şindi ölä insan kalmadı. Te o, te babla, dädla da bilä, te 10, 15, 20 yıl geeri yaşayan babla, dädla, te onnar vardı aralarında, kim taa rusça bilmärdi. Benim malim pek zor bilärdi. A, pek zor. Da te o, te ölä bir babuydu da. Ama bukvaları biraz bilärdi. Da açan te çıktı eni baalantı te gagauz dilindä, kirilliţada. Her avşam iştän gelip, tavukları bakıp, nestä, hepsi işleri yapıp, oturardı da yavaş-yavaş okuyardı. Te nicä uşaklar okuyêr. Birär laf, te ölä yavaş okudu, okudu. Bir stih okudu, hendän okuyêr, durêr, düşüner, genä okuyêr. Da biz ona geleriz te, bobaylan, nestä, uşaklar geldik. Raz avşamsaydı, göreriz onu Evangeliyaylan, de, ya ne şaşılacek laflar, ne gözäl, ne mutluyum, ani okuyabileyim da bu kadar derinni annayabileyim. İki klas, ne sän iki klasta şkolda üürenecän, okumaa sadecä, ama te Allah dokunardı onun üreenä dä. Demäk, sän, bu отговорка, nicä deer ruslar, sölämä, dostum, ani te teolog okusun, da bän gidecäm da, kilsä izmetçileri bana söleyecek. O islää, ani var kilsä izmetçi, onnar lääzım sölesinnär. Onnar taa derindän. Onnarın da var işi taa derindän, elbetki, bu pek islää. Ama Bibliyada pek sık yazêr, ani herbiri kendisi alıp okusun. Bibliyada biz bakêrsın, ilk kiyatlar Evangeliyalär, dört. Da. Onnar nicä повествовательно, onnar nicä istoriya yazılı. Da. Рассказ. Da. Da sän o Luka, o pek bir akıllı adammış, o vraçmış, o akıllı adammış. O yazdı ölä interes, bän dä isteerim sölemää, sän te olacek yortular, alın da okuyun Lukadan, çekedin ilk baştan okuyun da siz göreceniz, orada pek gözäl yazılı, annaşılmış, pek annaşılmış, pek açık, siz annayacenız, ne Hristos durdu bu dünnedä. Bän uşaklarımlan evdä okuyêrım, te alêrım Bibliyayı, te bu Bibliyayı alêrım da okuyêrım. Te şindi Markadan Evangeliya okuyêrız, oldu iki ay, her avşam okuyêrız. Yarımşar glava, ne zaman, nicä. Uşaklar annêêr her şeyi. Neçin te derin soruşlar vererlär. Bän şaşêrım, annêêr her şeyi uşak küçük. Bu te bizim var tabiatımız, ani biz istämeeriz. Biz istämeeriz, üşeneriz. Bän mamam taa dädu, onun dädusu. То есть benim pradädum. Petika dädu, o pek kilseci adamdı. O pek kiyatçı adamdı. Da benim uçum, o 10 yaşında уже bilärdi okumaa, a dädu pek okumaa bilmärdi. Da o alardı benim uçumu, o da benim uçum 77 yaşında yaşêêr taa saalıkta. O okardı däduya. Da o alardı dädu, dädu alardı benim uçumu da karılar, nicä laf bitmeer. Lafedärlär karılar sokakta. Da o da karılar deer, hadi bän okuyacam sizä, deer, bir laf Allahın kiyadından. Benim dädum pek sevärdi. O manastırlara gidärdi, aftaylan durardı orada. Da benim mam var söyledi, nu, annadardı. Onun mamusu annadardı. Açan oturardı bizim Petika dädu. Karılar dalaşardı. İstämärdilär seslemää. İstämärdilär seslemää. Da, istämärdilär seslemää. Büün taa da çok insan istämeer seslemää. Büün biz dolaşık, o işin te bu yortularda biz dolaşık te bu imeklärlän, te bu skidkalarlan. Biz sayıklamêêrız. Büün dä hep ölä, büün dä hep ölä. Bir iş diişmedi bu dünnedä. Kolada bir skidka, indirimä, nicä deer. İndirimä, indirimä. Biz büün te internettä baalıdık indirimä hem Linellaya, hem tükännara. Da, da. Ya bak, bölä, sän yap islää imäk, yortu olsun, duyulsun, ani yortu. Ama sän başka gündä var nicä iyäsin. Ama bu önemli, o canına lääzım dokunsun. Dua edip tä uşaklarınnan genä bu annatmaları okuyup, şükür et, ani Allah insan oldu da sana yakın oldu da seni kurtarêr. Biz bakêrız, te, var insan düşüner, ani te kiyat, o ölä zor kiyat, onu yok nicä hepsi annasın. Da. Biz annêêrız, ani kiyattan te akıllı adam, hay, biz annamayacez. Akıllı adamnar okudular, söledilär, ani orada Hristos indi, bizi gibi oldu. Da. İney için oldu bizi gibi. O kiyat da bıraktı bizä deyni. O bırakmadı kiyat akıllı adamnara. O istedi inmää erä insana hepsini. Bana da kim ani annamêêr, sanêr, ani annamêêrız. Biz annêêrız, biz okuyêrız. Allah indi bizä deyni. Peki ufak işlär, ikinci sırada işlär, второстепенные. Peki onnarda var zorluk, teologlar biri-birinnän tartışêrlar, popazlar biri-birinnän lafederlär bu işleri, pastorlar, taa kim orada. Ama en temel işlär annaşılêr herkezinä, hem onnar bir türlü Bibliyada, annêêrsın. De var Allah, üçlü birlik. Da. Boba, Ool hem Ayoz Duh. Boba yolladı Oolu, ani bizi kurtarsın deyni. Kolada yortusu. Ool öldü, dirildi. Ayoz Ruh geldi bu er üzünä. Şindi o bizä ilham verer lafetmää bu iş. Klisä var, inancılar kim inanêrlar. Biz günahkeriz. Allah kurtarêr günahkerleri. Bu işleri herkez, te 100 kişiyä daat Bibliyayı, kim bir kerä dä okumadı, türlü memleketleri, türlü kulturalardan bir eksperiment var nicä yapmaa. Ver onnara Bibliyayı, kapa bir kapına onnarı bir aya, oku, say oku, başka bir şey yapma. Doyurêrım seni, say oku. Bir aydan sora sölä bana 5-10 cümledä, ne işi bu kiyat? Hepsicii söleyecek bir türlü işleri. Zerä temel iş, baş işlär bir türlü annaşılacek herkezinä. Bän dä var okudum, ani ilki vakıtlarda, 300-400 yıl geeri Evropada insan okullara, uşaklar gidärdi okullara, onnar Bibliyaya görä üürenärdilär. Okumaa üürenärdilär Bibliyada? Da, da. Bibliya verärdi akıllık. Da. A orada pek çok akıllı işlär var. Bän benim uşaklarıma her zaman söleerim. Açan te onnar tartışêrlar, onnar bendä uşaklar küçük. Biri 15, birisi 3 yaşında, onnar. Da, onnar tartışêrlar da bän herkez söleerim onnara. Bibliyadan sözdän var laf. Nicä isteersin sennän. Te o bana urdu, ilişti bana. Sana danışsın insan. Da o isteer savaşêr geeri. Deerim te, nicä sana yapêr, sän ona ölä yapma. Ölä yazılı. Nicä isteersin sana yapsınnar, sän dä ölä yap. Ölä Hristos söledi Matfeydä. Te bän bölä işlär uşaklara söleerim. Ona sayêrlar, bän pek akıllıyım. Da kim neredä bir ţitata buldum. Ama net, o bän aldım Allahın lafından. Te nicä isteersin sennän yapsınnar, sän dä ölä yap. Yap sän, sora sana da ölä gelecek geeri. O için te ölä sözlär orada pek çok var Allahın lafında, angıları faydalı bizim her gün yaşamamızdan. Her günä. Biz açarak Bibliyayı, Evangeliyi, sansın Allah bizä açılêr. Onnan başlêêrız buluşmaa. Açtıynan bu kiyadı. Te bu kiyadı açtıynan sän toplantıya, bir masaya oturêrsın Saabiylän. O sennän başlêêr lafetmää. Te bu o kadar da derin bir iş. Bu iş kurtardıydı beni çok kerä. Açan zor, zor olaylar vardı. Studentkana, Rusiyada student üürenär, yalnız, anasız, bobasız. Soktum kafamın yanı, diil lääzım. İi, gençkana, bilersin mi? Başka işlär, kahır varkana, yalnızkana, başka işlär. Da o kadar da zor, ne yapacan? Biri başında durmêêr, otur, yap bunu, yap bunu. Da ozaman aklına getirersin. Ne ana-boba sölärdi, ne klisedä işittin. Da ozaman ya bän alayım Allahın lafını. Ya alayım bir daa. Yalnız çaysın, ya o kadar da hacı canında, te ölä zor, aar. Deerim, Allahım, okuyacam şindi senin lafını, Saabi İisus Hristos. Yardım et, annayım onu. Sölä bana, ne isteersin sölemää. Bu kiyat aşırı. Alêrım, okuyêrım, yarım saat, bir saat okumuşum, psalom mu, evangeliya mı, послание mi. Kapêrsın, sora dua edersin, sansı enilenmiş canın, fikirin, sansı canın duş kabletmiş. Sansı doyunmuşsun canında. Kaç kerä bu işi var duyduum. Dostlar, dadın bu işi, deneyin, utanmayın, şaşılacek iş olacek. Allah klisä aşırı hem bu kiyat aşırı diiştirer bütün dünneyi. Da. O işi biz utanmayız, hep durmaz, durmaz. Bunu öyle, say ozaman diişilecek halkımız, açan herkezi halizdän, derindän inanacek, okuyarak Allahın lafını. Ozaman da. O adet, inan adettän verilmeer. İnan veriler Allahın lafından. Beki veriler dä adettä, ama o diil derin. Diil derin. O pek yufka, pek yukardan, yukardan gider. Git-gidän, boyalı sade, boyalı, ama boyalı, git-gidän dä var ki çok insan, bän var okudum, insan yapêr bir iş, ama o da annamêêr, ne için onu yapêr. Tencesi için kola da çoyunda oldu. Çoyu annamêêr. O için biz çok savaşêrız sölemää, savaşın gitmää original. Allahın lafına. Dön haliz istoriyaya. Haliz. Baş tradiţiyaya dön. Bu kiyat, bän annamêêrım. Bu kiyat o hem eski kiyat. Onu yazdılar 1500 yıl yazdılar o kiyadı. Da, eski çıfıtlar, sora hem alın siz okuyun Bibliya için, siz göreceniz pek işlär, meraklı işlär orada var, ani o kiyat, onu yazdı çok adamnar. Onnar yaşadılar diil bir erdä. Bir erdä. Onnar yaşadılar diil bir vakıtta da yaşadılar. No ölä bakêrsın, ani o Bibliya ölä toplu, Allah onu topladı. O adam aşırı, ani o Bibliya oldu toplu. Da. Da oldu Allahın lafı da biz göreriz, ani baştan başadan orada gider Hristos için. Da Allah klisä aşırı korudu onu. Da, da. Bugünü klisä ne yapêr? Klisä paylaşêr. Paylaşêr Allahın lafınnan. O için dä Allah klisä yaptı. Ani klisä paylaşsın Allahın lafını. Klisä o Allahın yarattıı. Da. Da o tek insana, kim orada bulunêr klisedä, bilä barabar onnara, ona okuyarak ona Allahın lafını, ona yazılı. Gidin söleyin başkasına da, te büün duudu Hristos. Da. Biz o için dä söleeriz bu yortu, ani Hristos duudu. Da. Ani verdi bizä sevinmelik, barışmalık üreemizdä, uygunnuk verdi. Sevgilik verdi. O var sevgilik. Da. Bizdä yok sevgilik. Bizdä yok uygunnuk. Bizdä yok barışmalık. Dooru. Ondan o bizdä yok bizim yaşamamızda. O bizdä yok. Dooru. Gözäl, gözäl söledin. O için açan Hristos geldi, çekti bölä işlär sölemää, tölä sevgilik göstermää, barışmalık vermää. İnsan açıldı gözlär. Da. Hristos açêr gözlär. Da. Annêêrsın, Hristos açêr gözlär. Üreklär, gözlär açêr Hristos. O yazılı Varşavka. O, biz karannıkta yaşêêrız. Da. O Varşavka, angısı açêr bizim yaşamamızı. Sevgili siiredicilär, bizi çoyu siireder türk halklarından, gagauz, sevgili gagauz halkımız da. Eer siz bu Kolada, İisus Hristosun duuması sezonunda, zamanında yalnızsaydınız, eer kahırda bulunarsaydınız, raatsızsaydınız, günah varsaydı, gelin İisus Hristosa, yalvarın, O afetsin sizi. Dua edin. Kendi laflarınızlan söleyin: afet beni, yardım et bana. İsteerim annayım Seni, ver bana o raatlıı. O yapacek şaşılacek bir iş. O diri bir Allah, O diil sadecä tradiţiya neredäsaydı. O halizdän diiştirer insannarın yaşamalarını, fikirlerini, verer umut, sevgi hem kurtulmak. Bulun Evangeliya, Bibliyayı bulun, satın alın, tükanda mı, klisedä mi, her erdä onnar var. İnternettan çekin, ölä dä yazın Bibliya da okuyun onu. O açılacek sizä. Da şaşılacek işlär göreceniz. Da bu Kolada olacek en önemli, en gözäl Kolada sizin yaşamanızda. Da siz annayacenız bu yortunun haliz derin maanasını hem kuvedini. Da o olmayacek ölü tradiţiya, ölü adet, ama diri Hristos sizin yaşamanızda olacek. Da eni yaşamak başlayacek. Pötr, var mı ne ekleyäsin buraya? Bän isteerim sölemää, ani biz, sayıklayarak bu yortu için, çobannar, angıları Allah kırda buldu onnarı. Verdi büük şavk, ani söledi onnara: Hristos duudu, gidin dä görün. Da. Onnar kaçarak gittilär dä baaş ettilär o Allaha. Da. Büün isteerim sölemää insana, ani nicä çoban gibi, baaş edin Allaha. Büün Hristos bizim aşırı, çok insan klisä aşırı. Da. Büün sizä te bu şavkı açêr, da, te o angellär durêrlar göklerdä. Da söleer sizä taa bir kerä, ani Hristos duudu. Da. Gidin dä bulun onu da baaş edin ona. Nicä yaptı o çobannar. Gözäl. Bän pek isteerim, ani bän dä, hepsimiz biz barabar, halklan bilä, biz baaş edelim Hristosa. Diri Hristosa. O diri, o diil ölü. O bir, angısı dirildi. Ha, o diri hem o padişah. O padişah, o göklerdä. Ona utanmaa, baş iltmää diil. Da, da. Biz diri Allaha baş ildeyiz. Da. Ona baş ildi, diri Hristosa baş ildi. Sora geldi üürenci adamnar, buldular te o yıldızı göklerdä yazılı. Da geldilär da genä ona getirdilär büük hediyelär getirdilär, podarkalar. Baaşlar. Baaşlar getirdilär, da. Da. O için dä biz dä büün lääzım Hristos, angısı bizi buldu bu dünnedä. Geldi bizä deyni. Açıldı bizä. Biz dä büün lääzım ona baş ilelim. İnanalım ona. Okuyalım onun lafını. Aarayalım onu. Sayıklayalım onun için. Da o pek faydalı olacek bu yortularda bizim canımıza. Ne gözäl. Sevgili siiredicilär hem sesleyicilär, biz başaracez bizim podkastımıza okuyarak Bibliyadan, Evangeliyadan teksti İisus Hristosun duuması için. Bu tekst artık olacek Evangeliya Lukadan, 2-nci baştan. Petya artık söledi bu istoriyayı bizä kısadan. Bakalım halizdän. Te bän tutêrım elimdä ayoz Allahın laflarını, teksti, Bibliyayı. Gagauz dilimizdä okuyacam. Rusça varınca okuyasınız. Luki, 2-nci baş, 1-inci sıradan aşaa dooru okuyacam sizä bu pek gözäl olayı. Da ozaman te onnar, kim tükännarda görer çobancıkları, kuzucukları ya da taa bir şey, dekoraţiyalar, angıları getirerlär aklımıza çobannar için, gecä için, yıldız için, meleklär için, angellär için. Siz annayacınız, neredän geler bu simvollar. Te bu teksttän. Bütün istoriyamıza, 2025 yılın içindä bütün istoriyamız dolu bu simvollarlan hem aklımıza getirmeklärlän. Başlayalım okumaa. O vakıt Kesar Avgusttan verildi sımarlamak, ki bütün Roma padişahlıında hepsi insannar yazılsınnar. Perepis rusça deerlär. Bu yazılmak ilk sıra oldu kullanıcı Kviriniyanın vakıdında, angısı kullanardı Siriyayı. Herkezi gitti yazılsın kendi duuma kasabasında. İosif padişah Davidin senselesindändi. Yollandı Galileyadan Nazaret kasabasından gitmää İudeya Vifleem kasabasına, Davidin duuma erinä. Gitti, ki yazılsın Mariyaylan, yavklu olunmuşlan, angısı maamuldu. Açan onnar etiştilär orayı, Mariyanın vakıdı geldi, ki duudursun. O duudurdu ilk oolunu, sardı plânalarlan da yattırdı ahır içinä. Zerä konaklık evindä bulunmadı er onnara. Bulunmadı er onnara. Orada yakın güdücülär, demäk, çobannar, kullanalım çoban lafını, güdücü, çoban, hep o, kanalımızın da adı İi Çoban. Orada yakın çobannar koyunnarlan kırda bulunardılar. Onnar gecä beklärdilär sürülerini. Birdän gösterildi onnara bir angel Saabidän. Doz-dolaya Saabinin metennii şafk etti. Onnar pek korktular. Angel dedi, melek, angel dedi: "Korkmayın, bän getirerim sizä bir ii haber, ani bir büük sevinmäk olacek hepsi insana. Büün sizä Davidin kasabasında duudu Kurtarıcı, Saabi Hristos. Tä nışan, angısından tanıyacınız: bulacınız bir uşak sarılı plânalarlan, angısı yatêr ahır içindä." Birdän bu angelä eklendi çok başka angellär. Hepsi onnar metinnärdilär Allahı bu türlü laflarlan: "Metinnik Allaha üüsek göklerdä, erdä usluluk Allahı beendirän insannara." Açan angellär kalktılar gökä, çobannar dedilär biri-birinä: "Gidelim Vifleem kasabasına da bakalım, ne oldu orada, ne haberledi bizä Saabi." Onnar hızlı yollandılar Vifleemä, buldular Mariyayı İosiflän hem uşaa ahır içindä. Görüp bunu, güdücülär, çobannar, Hepsini söledilär, ne angel onnara haberlediydi uşak için. Hepsi, kim işitti bu lafları, çobannardan pek şaştı. Biz dä şaşêrız taa büünä kadar. Mariya esaba aldı hepsi bu lafları da herzaman düşünärdi onnar için. Çobannar, güdücülär, döndülär geeri, sevineräk hem metinneyeräk Allahı. Zerä gördülär hem işittilär hepsini ölä, nicä haberlendiydi onnara. Sevgili sesleyicilär hem siiredicilär, büünü siz işittiniz podkastımızı Pötr Ormancıylan, benim dostumlan, Çadır kasabasından, bir ustaylan, angısında var dört uşak, hem o halizdän Koladının maanasını kutlêêr hem seviner onun halis maanasına. Yortuyu da tutêr, seviner Koladaya adetçä dä, ama original halis maanasını da unutmêêr. Sevgili sesleyicilär, kalınız saalıcaklan. Tutunuz aklınızda, ani Kolada yortusu, Hristozun duuması, o Emanuil. Allah bizimnän. Kalınız saalıcaklan.